Daaih ganh yie ziouc gorngv, mbuo sai gorx yie njaaux meih mbuo lorz mienv, hnangv meih mbuo mingh lorz mbiauh nor, ninh mbuo liemh zeih guangc mungh gan Ziouv mingh. Daaih yaac njaaux taux mbuo, zuqc guangc nzengc baamh gen baeng mbuo nyei jauv. Gan Yesu mingh lorz dingh laaih mienh daaih goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu. Duqv njoux. Ziouv Yesu buangv jienv tin-dorngh, njiec baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu hnamv haic maanc mienh, cingx daaih yiem ziepc nzaangc jaax njoux mbuo. Ziouv siex lorz duqv nyaanh, jangx ganh nyei mienh mingh lorz Ziouv duqv horngh. Ziouv nyei eix oix bun dauh dauh haih duqv goiv hnyouv, maiv zuqc dingc zuiz duqv njoux. Tov zorqv yietv mienh muoz yietc zungv oc, haiz longx hnyouv haic duqv nzuonx daaih buangh doic yiem mbuo naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Ih muonz se benx ndo waac 11, 10 hlaax, 10 hlaax 2024, aengx duqv nzuonx daaih buangh doic buangh yietc zungv oc, yie mbuo biei dauh yiem naaiv dienx taaih fu-sux Ziouv duqv buangh mienh muoz se longx hnyouv haic oc. Hnangv nor ndo waac ih muonz nor ndo waac lai jiex fin-saeng duqv caux yie mbuo yiem naaiv oc, nor yie mbuo maaih deix laanh, ninh maaih deix jauv ninh mingh, deix jauv ninh mingh duqv kungx caux yie mbuo yiem naaiv duqv mbuox tongx mienh muoz oc. Hnangv nor bun ndo waac saeng haaix yie bun deix ndo waac ziangh hoc fin-saeng mbuo gorngv waac zipv deix mienh muoz liuz naaiv aengx gorngv taux deix gorngv jiex daaih yietc norm leiz-baaix fai buangh deix haaix nyungc fai oc. Liuz nor bun ndo waac yaac fuqv fin-saeng ndaangc, liuz nor dangh bun gu'nyuoz fin-saeng caux ndo waac za'gengh fin-saeng oc. Hnangv nor fin-saeng aac, bun ndo waac gorngv waac zipv deix mienh muoz. A'hneiv zipv mienh muoz yietc zungv bieqc daaih caux jienv hoqc Ging-Sou ih ndorm. Longx hnyouv haic ndo wuov duqv aengx maaih qangx buangh. Laengz zingh camv mienh muoz dongh wuov zanc-zanc bieqc daaih muangx nyei yaac yiemx jienv caux jienv mbuo oc, norm-norm leiz-baaix duqv caux jienv mbuo bieqc daaih muangx Ging-Sou. Liuz maaih deix yaac nqa'haav mv maaih qangx, nqa'haav aengx duqv caux jienv mangc buatc camv nyei. Liuz laengz zingh Tin-Hungh, ndo wuov dongh mbuo maaih qangx hnangv nor buangh doic, buangh yiem Ziouv nyei waac, Ziouv nyei doz, Ziouv nyei doz-leiz, longc jienv haic yiem ih jaax hnoi mbuo lungh ndiev oc, duqv mbenc mbuo ganh nyei maengc daaih nitv fatv Tin-Hungh, mbenc jienv mbuo nyei maengc haih zuov taux Ziouv Yesu daaih nyei hnoi. Gengh a'hneiv haic duqv buangh mienh muoz oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun. Jiex daaih maiv nyungc, se nyungc-nyungc baengh orn nyei. Fin-saeng maaih qaqv caux jienv cuotv daaih dienx taaih longx hnyouv. Bun ziangh hoc gu'nyuoz fin-saeng oc, gu'nyuoz fin-saeng zorqv yietv deix mienh muoz liuz naaiv aengx ndo waac gorngv deix taux ndo waac jiex daaih zoux deix haaix nyungc gong fai. O, laengz zingh camv oc, laengz zingh mienh muoz. Doic yietc zorqv yietv bun dauh dauh yiem Jiex Guoqv, yiem Laauv, yiem Taiv Guoqv caux yiem Meiv Guoqv nyei yietc zungv mienh, Canada deic-bung la'haaix. Yie mbuo yiem naaiv nor se maaih camv nyungc nyauv nyei lorqc liuz, lengc jeiv nyei nor jangx taux ndo wuov, bun hnoi mv jiex daaih mv lauh naaiv, kungx jangx taux Jiex Guoqv, Taiv Laauv nyei buangh ndo wuov duih mbiungc wuom yiemx ndau mbaang nyei jauv. Mv baac yie mbuo Meiv Guoqv yaac yiem naaiv Naamh Bung mingh bun hnoi mingh dong bung wuov bung naaic deix i buo norm saengv naaic ndo wuov. Mv baac hnangv nor buangh kouv gau, domh nziaaux jieqv naaic ndo wuov, zorqv mienh nyei biauv niouv baengh nzengc hnangv ndo wuov, mv maaih dorngx gorngv la'benx ga'naaiv la'fapv-ndui hnangv. Liuz jouh yaac dangx, ndo wuov, douz haaix nyungc yaac maiv liuz gengh aqc camv nyei, mv bung mv baac daic mienh camv nyei benx ndo wuov, benx aqc nyei qangx lorqc ndo wuov. Tov Tin-Hungh tengx mbuo. Mv baac jiex liuz naaic se mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen mv gunv buangh haaix nyungc yaac baac, ndo wuov ndongc haaix kouv yaac baac, mbuo corc maaih lamh kaux mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei Ziouv corc benx mbuo nyei ndaauh kaux nyei dorngx hnangv lorqc. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng duqv doz deix. Liuz naaiv bun ziouc zeiz fin-saeng oc, zeiz fin-saeng gorngv waac zipv deix mienh muoz liuz naaiv, mangc gaax jiex daaih norm leiz-baaix fin-saeng buangh deix haaix nyungc fai, hiuv duqv fin-saeng maaih jiex norm leiz-baaix maaih kouv naanc deix nyei. Bun ziouc fin-saeng oc. A'hneiv nyei, zorqv yietv saeng-die mbuo caux yietc zungv mienh muoz doic. Ih muonz mbuo aengx duqv nzuonx daaih bun mbuo duqv yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Yie yaac jiex daaih duqv i norm leiz-baaix aqv, mv duqv cuotv dienx taaih. Mv baac naaic duqv nziex liemh ih muonz corc mv duqv cuotv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, se longc zeiv funx gorngv ih muonz naaic yie mbenc Ging-Sou daaih juangc jienv mbuo mienh muoz hoqc cuotv dienx taaih. Mv baac jiex daaih se ndaangc wuov leiz-baaix, leiz-baaix wuov m'sieqv dorn butv juangv daaih liuz mingh ndie-sai mingh yaac butv duqv hniev nyei. Buo hnoi daaih bueix jienv ndie-sai mbei mbei mv baac nyanc duqv deix yietc deix hnaangx. Laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv yiem yiem a'hnoi caux taux yiem a'hmuangx daaih liuz ih hnoi naaic ninh baengc heng deix aqv. Ninh se dorn duqv mingh goux ninh nyei maa liuz aengx duqv nzuonx daaih ih muonz aengx duqv caux mbuo juangc jienv bieqc wuov dienx taaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Baac jiex daaih naaiv se yaac dangh aengx gorngv deix qiemx zuqc wuov saeng-die mbuo tengx jienv daux gaux, daux gaux weic mienh sieqv dorn, daux gaux weic jiu-baang doic. Za'gengh camv gau oc, mienh muoz camv, maaih deix duqv cuotv, maaih deix duqv cuotv ndie-sai biauv, maaih deix yaac aengx mingh, mingh mingh daaih daaih, maaih deix butv dongh norm juangv naaiv. Gengh camv gau, mv baac yaac mv daan yiem naaiv jiu-baang lorqc, mv baac yie gorngv dongh camv nyei mienh muoz ziex bung ziex ndouc jiex janx nyei mienh, deix mingh taux wuov ndie-sai zungv mv maaih dorngx, mv maaih dorngx bueix. Zuqc mingh lorz bueix la'ga'nyiec maengx jauv, mbuo yangh jauv nyei dorngx. Ndie-sai buangv nzengc mienh bun norm baengc naaiv za'gengh buatc aqc nyei. Maaih deix weic butv daaih ninh butv juangv sin jorm, maaih deix la'kuotv zietc aengx fiex. Hnangv naaic ninh ziouc gauh kouv. Jauv se hnangv nor oc. Ok, laengz zingh fin-saeng duqv mbuox, fin-saeng bungx fangx cuotv hiuv duqv fin-saeng maa za'gengh, fin-saeng nziex lorqc, za'gengh kouv nyei, za'gengh kouv nyei, bueix jienv haiz mv hiuv duqv gorngv mbu'ziex hnoi haic, fin-saeng gorngv buo hnoi nyiemc duqv ga'naaiv naaic za'gengh haiz kouv haic. Tov Tin-Hungh tengx jienv, se gorngv haaix longx deix nor longx hnyouv aqv. Yie ganh yie naaiv Zingh Maix douc waac dongh fin-saeng duqv hiuv gorngv wuom yiemx Zingh Maix wuov, dongh wuom yiemx camv jiex hnangv gorngv 20 hnyangx mv buangh jiex ndongc naaiv hlo, ndongc naaiv yiemx duqv ndongc naaiv ndo. Mv deix i ziex hnoi naaiv se mbuo hapv norm baav dorngx se hapv mi'aqv, norm baav dorngx dongh wuov zoqc nyei, dongh wuov ndo haic nyei dorngx, dongh wuov komv haic nyei dorngx se maaih deix wuom nyei. Mv baac yie mbuo hungh jaa yiem Zingh Maix naaiv ninh mbuo za'gengh zoux gong kouv, za'gengh zoux gong kouv mv deix i ziex hnoi daaih bienh la'fapv. Bienh mv deix la'fapv gengh se ndau wuov camv gorn ndau jauv-hlen ndui-ndui nyei oc. Yie mbuo mv baac daaih bienh cuotv ndau jauv-hlen daaih, hungh jaa daaih dorh ninh mbuo domh cie daaih nor tor, ninh mbuo zungv lorz duqv dorngx guangc nyei, mv baac ninh mbuo lorz duqv biaa norm dorngx guangc, ndau wuov hungh jaa nyei dorngx wuov, benx ndau-baengh jangv nyei. Ih zanc deix la'fapv naaic ndui jienv daaih benx norm mbong dorn aqv, benx norm mbong aqv. Za'gengh se camv gorngv zuqc. Liuz nor aengx ndau wuov nqaai nyei dorngx naaic ninh nie mbung gorngv fin-saeng, ninh za'gengh nie mbung gorngv deix ga'naaiv mbung naaic ndau wuov ninh bamc ndorn ninh nqaai daaih nor ninh mbung, cie tiux faaux guaax ninh za'naaic mbung. Naaiv ih zanc naaiv Zingh Maix naaiv nor mangc guaax ndau wuov mangc guaax ndongh fai ndongh fai zanc naaic ninh mv nangc njang, ninh mbuov mbuov nor, hnangv yangh yangh nor weic zuqc ga'naaiv mbung camv haic, ninh mbung camv haic. Nor za'gengh buatc ndau wuov mv nzunc wuom daaih nor yiemx yiem Zingh Maix nor za'gengh kouv, gengh kouv. Za'gengh ziex dauh nyei ga'naaiv waaic. Dauh nduov bienh cuotv gau nduov haiz zoux gau kouv naaic nduov za'naaic longx nyei, bienh waaic nyei, bienh cuotv biauv nzengc guangc jienv daaih jauv-hlen ndui-ndui nyei oc. Nor nduov maaih deix mienh daaih mingh nzaaux, maaih deix mienh daaih mingh nzaaux daaih longc. Maaih deix norm baav cie zungv yiem diex norm nquenc, diex norm nzaeng, ninh mbuo niouv jienv cie daaih hnangv gorngv ndau wuov ginv ga'naaiv, dorh ga'naaiv mingh longc. Hungh jaa yaac hneiv, weic zuqc deix ga'naaiv ninh benx la'fapv naaic ba'laqc camv jienv daaih mv hiuv duqv mingh guangc haaix ndau. Naaiv maaih mienh daaih mbienv ga'naaiv la'haaix dorh longc duqv deix, deix nor ninh mbuo daav jienv nduov cie dorh nzuonx mingh longc. Hungh jaa yaac hneiv bun ninh mbuo haaix nor ginv, lorz dongh longc duqv nyei dorh jienv mingh longc. Weic zuqc yiem naaiv mungv nyei ninh mbuo ba'laqc kouv jiex ndaangc naaiv ninh mbuo haiz mv oix siou aqv. Haaix nyungc mv oix longc aqv. Za'naaic daaih nor bienh guangc, bienh cuotv daaih jauv-hlen naaic ih zanc mv douc qangx naaiv gengh la'fapv camv haic oc. La'fapv camv haic. Yie mbuo Janx-Baeqc-Miuh nyei wuov dienx taaih nyei biauv, ih zanc duqv mbuo buang ndorngh zunv daaih yiemx jienv weic zuqc yiem aiv haic. Nziex mv haih yiem norm biauv, biauv za'gengh waaic camv haic. Se dangh tov yaac fuqv fin-saeng tengx daux gaux weic deix oc, daux gaux weic deix naaiv Zingh Maix. Yaac daux gaux weic deix ndau wuov fin-saeng nziex oc, fin-saeng nyei nziex, dongh mv nangc longx wuov. Liuz naaiv aengx daux gaux weic deix ndau wuov hnangv daaih ndau wuov hnangv daaih hmaav Janx-Zei deic-bung dongh jiex baqv bung nyei buangh kouv nyei sic, buangh kouv nyei heiv sic wuov, dongh ndau mbaang, duih mbiungc ndau mbaang. Yie hnamv daaih buonc baav zungv daaih gormx mv maaih biauv yiem nyei, ninh mbuo kouv haic oc. Liuz nor, dongh ndau wuov mbuo Iu-Mienh jiu-baang oc, mbuo heuc YIDG wuov, caux norm guoqv duqv gapv hnyouv gapv qaqv mingh tengx deix ninh mbuo la'haaix, yaac tov fin-saeng tengx daux gaux weic deix mienh, yaac bun deix ndau wuov zinh nyaanh mbuo haih fungx mingh bun ninh mbuo naaic za'gengh haih tengx duqv, yaac za'gengh haih tengx duqv ndau ninh mbuo qiemx zuqc nyei dorngx. Nor se tov fin-saeng tengx daux gaux. Liuz aengx yietc dauh nor tov fin-saeng daux gaux weic deix ndau wuov mbuo nyei liuz lakv dorh oc, ih haiz gorngv ninh mv nangc longx kouv nyei, yaac tov fin-saeng tengx daux gaux weic. Yaac ih hnamv daaih aengx taux ndau wuov m'sieqv dorn wuic, fin-saeng aac, mbuo nyei mienh nyei m'sieqv dorn wuic oc, maaih caux norm guoqv yangh jauv daaih, bieqc cie ndaix daaih, bieqc cie daaih, yiem naaiv daaih taux naaiv Taiv deic, yiem naaiv Zingh Haiv, yiem naaiv Meiv Janv nquenc naaiv, tov fin-saeng tengx daux gaux weic yie hnamv daaih nziex yie haiz gorngv mienh yangh jauv daaih fai bieqc cie ndaix daaih naaic camv bung haic oc. Mbuo yangh jauv nyei jauv la'haiz tov Tin-Hungh dorh jienv bun mbuo buangh zuqc orqv nyei sic, mv buangh mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic duqv bun mbuo daaih mv taux fai buangh zuqc kouv nyei jauv, bun mbuo yangh jauv tong nyei, daaih taux yaac gengh duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei, gorngv ndau wuov Tin-Hungh nyei en camv jienv faaux orn Ging-Sou orn hnyouv la'haiz. Hnangv nor tov bun norm ziangh hoc ndau wuov fin-saeng tengx daux gaux oc, tengx daux gaux. Hnangv nor bun ziangh hoc fin-saeng oc, yaac fuqv fin-saeng. Fin-saeng guon jienv ndau wuov maaih, yie mbuo mv duqv haiz fin-saeng aac, tov zuiz. Fin-saeng jangx gorngv haaix dauh mv longx, maaih dauh mv longx wuov. Ndau wuov dorh liuz lakv oc, dorh liuz lakv. Liuz lakv. Aengx taux mbuo maaih dauh muoc nor yiem ndau wuov Wang Paic wuov, fin-saeng hiuv nyei, yie la'kuqv deix ninh mbuo hiuv nor. Liuz Ziou aqv. Liuz Ziou, tov daux gaux weic deix dauh muoc, deix dauh muoc. Mbuo daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo ih ndorm duqv juangc jienv buangh doic yiem naaiv liuz aeqv, yie mbuo duqv tov longc norm qangx ndau wuov juangc jienv sienx fim, juangc jienv qaqv daux gaux weic yie mbuo nyei gorx-youz dongh wuov maaih zeqc naanc maaih baengc la'haaix. Zaangc Diex Ziouv aac, mbuo hiuv duqv gorngv nyei naaiv seix zaangc yie mbuo simv ndutv mv deix yietc zungv ndau wuov naanc zingh la'haaix. Ziouv aac, weic zuqc yie mbuo buonv-sin se heix. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo mv baac yie mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh benx yie mbuo nyei Ziouv, maaih meih benx ndie-sai, liuz bun yie mbuo haih duqv buatc ndau wuov Ziouv nyei qaqv, yaac duqv buatc Ziouv nyei en nzie yie mbuo taux yie mbuo kouv, yie mbuo buangh baengc la'haaix, buangh aqc nyei sic, yie mbuo duqv Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo jiex mv deix aqc nyei qangx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, daux gaux weic naaiv ndau wuov zanc fim fin-saeng nyaam dongh wuov ninh butv baengc, ninh mbuo nyei jiu-baang doic ziex dauh nyei yaac butv norm baengc ndau wuov zuqc zorc. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo tov kaux Ziouv Tin-Hungh beu jienv, bun ndau wuov baengc hei jienv mingh, bun ndau wuov tuix baengc tuix jienv mingh, bun naaiv fin-saeng nyaam haih duqv longx daaih, henv daaih, aengx haih duqv ndau wuov maaih qaqv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, fingx ninh buonv-sin faaux, mv bun maaih haaix nyungc ganh nyungc daaih hoic zuqc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yietc zungv jiu-baang mienh muoz dongh wuov benx norm baengc yaac fih hnangv nyei, tov Ziouv zuqc goux jienv, tov Tin-Hungh bun ndau wuov maaih dorngx haih zorc duqv longx daaih bun benx, bun Ziouv ganh benx ndie-sai haih zorc. Zaangc Diex Ziouv aac, bun ninh haih duqv hingh jiex norm baengc oc, bun buonv-sin henv jienv faaux, bun nziaamv-saqv longx jienv mingh, zunc cuotv mv deix baengc jienv mingh. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo yaac daux gaux weic ndau wuov m'sieqv dorn wuic dongh oix taux naaiv. Ziouv aac, yie mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh dongh Ziouv benx jiez gorn yaac benx setv mueic wuov dauh, Ziouv benx ndau wuov mbenc ziangx za'eix wuov dauh. Zaangc Diex Ziouv aac, Ziouv zungv oix bun yie mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv dangv aqc nyei sic, waaic nyei jauv dongh haih cuotv daaih hoic fai tov Ziouv Tin-Hungh nyei lingc nyei hatc maaz tengx bun yie mbuo haih hingh nzengc, bun yietc zungv mbenc daaih wuic nyei mienh, gunv yiem haaix norm deic-bung, America deic-bung fai Taiv-Guoqv fai yiem ndau wuov Jaav-Zei Guoqv fai Laauv Guoqv yietc zungv oc. Zaangc Diex Ziouv aac, bun mbuo haih duqv ndau wuov mingh taux dorngx, duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, yaac tengx jienv njaaux nyei mienh, yaac bun Singx Lingh nyei qaqv nyei hatc maaz zoux gong, bun Tin-Hungh nyei waac haih maaih lingc maaih hatc maaz tengx duqv mienh muoz hoqc hiuv, duqv mbuoqc horngh Tin-Hungh nyei waac liuz haih duqv goiv mbuo nyei maengc daaih puix Ziouv Tin-Hungh longx jienv faaux. Zaangc Diex Ziouv aac, yaac tov daux gaux weic naaiv liuz lakv oc. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv jienv ninh, bun Ziouv nyei en nzie jienv ninh. Zaangc Diex Ziouv aac, bun ninh maaih qaqv haih hingh jiex deix baengc, bun ninh haih duqv ndau wuov baengc haih juangc jienv mingh wuic la'haaix. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx Yie mbuo yaac daux gaux weic liuz ziouc muoc, Ziouv Diex Ziouv aac, dongh ninh benx naaiv hieh baengc hoic ninh kouv nyei, tov Ziouv Tin-Hungh ndau wuov tengx ninh mv dungx hnoi orn ninh hnyouv, bun Singx Lingh zoux gong orn ninh hnyouv, bun ninh ndau wuov maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux Ziouv Tin-Hungh, bun norm baengc mv hoic ninh mun. Ziouv Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yaac bun ninh haih duqv Ziouv maaih lingc haih duqv zorc longx nyei. Yie mbuo sienx Ziouv Diex Ziouv aac, yaac kaux Ziouv Tin-Hungh, bungx hnyouv yiem Ziouv, lungh ziangh jiex nyei Ziouv Tin-Hungh. Daux gaux weic deix yietc zungv mienh muoz oc. Yie tov kaux Ziouv Tin-Hungh jiu ninh mbuo njiec bun Ziouv nyei qaqv nyei hatc maaz nyei lingc. Yie mbuo naaiv daux gaux sienx meih, kaux meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Ziex fin-saeng oc, liuz nor se ih muonz mbuo hnamv daaih mbuo ganh i buo, mbuo biei laanh hnangv naaiv daaih ziangh hoc longc mv ndaaih haaix ndaauv nziex oc, fin-saeng. Longc haaix ndaauv nziex. Se maaih mienh, yie mbuo maaih mienh mborqv nzaangc daaih camv nyei oc. Naaiv yie siou jienv mbuo, mbuo gunv mienh mborqv nzaangc daaih gorngv taux daux gaux jauv la'haaix, mborqv nzaangc daaih yie siou jienv dingv yie bungx cuotv nqa'haav maengx liuz yie mbuo doqc liuz nor yie mbuo gengh daux gaux weic nziex hnangv daaih buatc maaih camv dauh gorngv heuc daux gaux weic fai nyungc oc. Hnangv nor nor, mbuo fin-saeng mbuo aengx maaih hnyouv goux ndaangc fai duqv gorngv liuz nor yie bun wuov guv liemh fin-saeng dorh Ging-Sou aqv. Se fin-saeng aengx maaih deix hnyouv fai? Naaiv daaih bun saeng-die njaaux Ging-Sou aqv oc. Ok. Hnangv nor, bun norm ziangh hoc fin-saeng oc, nduov guv liemh fin-saeng, ih muonz fin-saeng dorh Ging-Sou. Oc. Naaiv yie ganh bungx nyei PowerPoint faaux fai? Yie tengx bungx faaux oc, saeng. Nduov wuov, mbuo gorngv taux ih muonz nyei Ging-Sou nor benx nduov wuov Saulo naaic gaanv hei mienh oc. Saulo mbuo duqv hoqc jiez daaih gorngv ninh benx da'yietv dauh wuov I^saa^laa^en Mienh nyei hungh diex. Mv baac ninh jiez gorn longx nyei ziepc zuoqv nyei, mv baac maiv lauh ndongc haaix ninh maiv ziepc zuoqv, ninh dongh Tin-Hungh paaiv nyei waac ninh mv ei jienv zoux orqc. Liuz aqv, yie gorngv taux naaiv Saulo Hungh nor, ninh ndongc haaix yietc zungv bieqc deix nduov wuov, bieqc deix Ndaawitv Hungh caux jienv. Ndaawitv Hungh ninh maiv gaengh duqv zoux hungh mv baac ninh mbuo i dauh hungh diex nyei nyungc zeiv naaic mv fih hnangv. Liuz nor, mbuo mangc diqv dien gaax maah orqc, nduov wuov, naaiv maaih ninh yie zoux daaih yietc dauh njiec yietc bung hnangv naaiv. Nduov wuov mbuo buatc Saulo Hungh nor, Saulo Hungh nyei hnyouv nor, ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv baac Ndaawitv naaiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Saulo Hungh mv ei Tin-Hungh nyei eix zoux, Ndaawitv ei Tin-Hungh nyei eix zoux. Saulo bangc ganh yaac gamh nziex, mv baac Ndaawitv naaiv bangc Tin-Hungh, ninh maiv gamh nziex. Kuv nyungc zeiv se dongh Go^li^atc wuov, Saulo Hungh gamh nziex gau, mv baac Ndaawitv Hungh ninh benx dauh fu'jueiv caan, dorn-caan hnangv, mv baac ninh maiv gamh nziex dauh Go^li^atc Hungh. Nduov, Saulo Hungh mv nyiemc faix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mv baac Ndaawitv nyiemc faix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Saulo Hungh mv nyiemc zuiz, Ndaawitv Hungh nyiemc zuiz. Saulo Hungh maiv caux Tin-Hungh zoux horpc hnyouv, Ndaawitv caux Tin-Hungh zoux horpc hnyouv. Naaiv mbuo buatc hnangv nor, mbuo hiuv duqv deix gorngv Saulo nyei hnyouv naaic hnangv ih zanc nor, maaih ziex diuc nyei ninh zoux daaih mv zuqc hnangv naaiv daaih. Mbuo mangc jienv Ging-Sou mingh nor, mbuo gauh haih ga'bieqc hnyouv ninh nyei jauv orqc. Gorngv Tin-Hungh jaa-ndaangc hatc liuz I^saa^laa^en Mienh maiv haih lorz mienv nyei jauv. Naaiv yiem Lewi 20 zaang 6 yiemc gorngv, se gorngv haaix dauh mingh lorz mienh tengx gaanv hei fai mbopv guaax, se hnangv maaih hieh hnyouv nyei mienh nor, yie oix mbienv hmien bun wuov dauh, yaac bun ninh yiem ninh nyei mienh mbu'ndongx zuqc paaiv guangc. Zuqc paaiv guangc se zorqv guangc aqv. Yaac maaih leiz bieqc taux gorngv, hnangv yiem mbuo nyei jiu-baang ninh mbuo zorqv guangc mingh wuov nyungc, fai hnangv mbuo yiem deic-bung, mbuo nyei deic-bung nor, mbuo zorqv cuotv mbuo nyei deic-bung mingh, yaac maaih eix leiz bieqc taux naaic daaih, yaac maaih eix leiz bieqc taux naaic nyei orqc. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo hiuv duqv gorngv jienv nyei gamh nziex nyei, tengx mbuo juangc jienv oix zuqc faix fim orqc. Aengx ninh gorngv, mbuo juangc jienv doqc naaiv deix Ging-Sou, ih ndorm naaiv Ging-Sou ndaauv deix nyei, mv baac mbuo juangc jienv doqc mangc gaax naaiv yiem Da'yietv Saa^mu^en 28 zaang da'3 taux 18 yiemc oc. Naaiv se benx ndo wuov Saulo Hungh nyei jauv aqv. Ninh gorngv, Saa^mu^en guei seix mi'aqv. I^saa^laa^en Mienh nyei zuangx mienh weic ninh nzauh nyiemv yaac dorh ninh mingh zaangc jienv ninh ganh nyei buonv-mungv, Laamaa. Saulo zunc cuotv nzengc gaanv hei mienh caux mbouv guaax nyei mienh, maiv bun yiem deic-bung. Dingh dangv norm dorngx gorngv dien naaiv orqc liuz, ih zanc mbuo buatc norm dorngx ninh zoux duqv horpc mi'aqv. Tin-Hungh doix jangx mbuo doqc wuov longx ngaengc waac maaih camv kang nyei, mv baac mbuo doqc jangx kang ninh gorngv, maiv dungx lorz zoux mienv nyei mienh hnangv, gaanv hei mbouv guaax nyei mienh heuc maiv dungx lorz, oix zuqc faix fim orqc. Naaiv norm dorngx Saulo Hungh za'gengh ei jienv zoux nyei, mv baac mv lauh ninh aengx zoux dorngc. Da'4 yiemc ninh gorngv, Fi^li^saa^die Mienh gapv zunv daaih liepc ciangv yiem Su^nem. Saulo yaac heuc I^saa^laa^en nyei zuangx mienh gapv zunv daaih ziouc liepc ciangv yiem Gin^mbo^aa Mbong. Saulo mangc buatc Fi^li^saa^die Mienh nyei jun-baeng guanh ziouc haeqv ninh gamh nziex haic. Ninh nyei hnyouv yaac lunc nzengc. Saulo naaic Ziouv, mv baac Ziouv maiv dau ninh, maiv box mbeix bun ninh, yaac maiv longc Ulim fai douc waac mienh dau. Saulo gorngv mbuox ninh nyei bou, Tov lorz dauh gaanv hei nyei m'sieqv dorn weic bun yie duqv mingh naaic ninh. Saulo nyei bou dau, Yiem En^ndo Laangz maaih dauh gaanv hei nyei m'sieqv dorn. Saulo yienc ninh nyei lui-houx zorng benx ganh dauh ziouc caux i dauh m'jangc dorn lungh muonz zanc mingh lorz wuov dauh gaanv hei nyei m'sieqv dorn. Hungh diex gorngv, Tov tengx yie naaic dauh daic mingh nyei mienh nyei wuonh. Yie gorngv haaix dauh, meih gorngv haaix dauh nyei mbuox, meih heuc wuov dauh cuotv daaih oc. Wuov dauh m'sieqv dorn gorngv mbuox hungh diex, Meih zungv hiuv duqv Saulo hnangv haaix nor zoux. Ninh pai guangc yiem deic-bung nyei gaanv hei mienh caux mbouv guaax nyei mienh, maiv bun ninh mbuo yiem deic-bung. Wuov nyungc meih weic haaix diuc daaih nduov yie, hnangv zaeng koux hlopv yie zorqv yie nyei maengc maengx? Saulo ziangv jienv Ziouv houv waac gorngv mbuox wuov dauh m'sieqv dorn, Yie ziangh jienv nyei Ziouv laengz, meih zungv maiv zuqc weic naaiv deix sic dingc zuiz. Wuov dauh m'sieqv dorn naaic, Meih oix yie heuc haaix dauh cuotv daaih? Saulo dau, Tengx yie heuc Saa^mu^en cuotv daaih. Wuov dauh m'sieqv dorn yietv buatc Saa^mu^en, ninh ziouc heuc qiex mbui nyei. Ninh gorngv, Saulo, meih weic haaix diuc nduov yie? Meih se Saulo Hungh. Saulo gorngv mbuox ninh, Maiv dungx gamh nziex oc. Meih buatc haaix nyungc? Wuov dauh m'sieqv dorn dau Saulo, Yie buatc dauh zienh yiem ndau-ndiev cuotv daaih. Saulo naaic wuov dauh m'sieqv dorn, Buatc ninh nyei fangx zeiv hnangv haaix nor? Wuov dauh m'sieqv dorn dau, Maaih dauh mienh gox zuqv jienv domh lui-ndaauv cuotv daaih. Saulo ziouc hiuv duqv se Saa^mu^en. Saulo ziouc mbaapv njiec ndau baaix. Saa^mu^en naaic Saulo, Meih weic haaix diuc, meih la'nyauv yie heuc yie cuotv daaih zoux haaix nyungc? Saulo dau, Yie maaih kuonx hnyouv nyei sic hniev haic, weic zuqc Fi^li^saa^die Mienh daaih oix caux yie mborqv jaax. Tin-Hungh yaac guangc maiv mangc yie, maiv dau yie daux gaux nyei waac. Ninh maiv longc douc waac mienh fai mbeix nyei mbeix dau yie. Weic naaiv yie cingx daaih heuc meih cuotv daaih mbuox yie. Yie yaac oix zuqc hnangv naaic nor zoux, oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Saa^mu^en dau, Meih weic haaix diuc naaic yie? Weic zuqc Ziouv guangc maiv mangc meih yaac benx meih nyei win-wangv mi'aqv. Ziouv zoux bun meih hnangv ninh longc yie gorngv mbuox meih nor. Ziouv zungv caangv meih nyei guoqv mingh bun Ndaawitv mi'aqv. Weic zuqc meih maiv muangx Ziouv nyei waac, ninh qiex jiez haic Aa^maa^lekv Mienh. Meih yaac maiv ei ninh hatc nyei waac mietc ninh mbuo. Weic naaiv ih hnoi Ziouv cingx daaih hnangv naaiv nor zoux bun meih. Liuz naaiv mbuo duqv doqc liuz aqv orqc. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv deix Ging-Sou naaic gengh gorngv taux Saulo nyei maengc, Saulo Hungh nyei maengc nor, mbuo gengh haiz mv buangv hnyouv weic zuqc zoux hnyungv, weic zuqc yiem jiez gorn wuov Tin-Hungh ganh ginv ninh daaih zoux I^saa^laa^en nyei mienh nyei hungh. Jiez gorn ninh yaac zoux longx nyei dorh I^saa^laa^en Mienh lorz Tin-Hungh nyei, mv baac maiv lauh ninh ndongc haaix zungv maaih ceng-hlo nyei hnyouv weic zuqc ninh mborqv jaax hingh duqv camv nyungc nyei liuz aeqv, ninh za'naaic jiez gorn mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv bangc Tin-Hungh aqv orqc. Naaiv ninh gorngv, daaih Saulo maiv muangx yaac maiv ei Tin-Hungh nyei waac, mv ziepc zuoqv zoux dongh Tin-Hungh paaiv, dongh ninh jiez gorn Tin-Hungh youx haic ninh zoux nyei sic, nzorng ninh zoux nyei sic, se dongh ninh mingh mborqv Aa^maa^lekv Mienh wuov, Tin-Hungh heuc mietc nzengc saeng-kuv, mietc nzengc yietc zungv nyei mienh weic zuqc norm zingh norm mungv nyei mienh daaih mv bangc Tin-Hungh, mv lorz Tin-Hungh, dongh wuov Tin-Hungh, ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh, Tin-Hungh qiex jiez nyei jauv hnangv orqc. Mv baac Saulo ninh mv muangx. Mv nzunc hnoi taux ih zanc naaiv daaih aqv, Tin-Hungh guangc ninh mi'aqv, liuz maiv dau ninh aqv. Mv baac Saulo ninh tov, ninh gorngv, tov Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac maiv tengx. Daux gaux tov, Tin-Hungh yaac maiv dau. Tin-Hungh yaac maiv paaiv douc waac mienh douc waac bun Saulo Hungh. Mv baac maiv haiz Ging-Sou gorngv Saulo zatv ganh nyiemc zuiz, goiv hnyouv zoux horpc Tin-Hungh. Naaiv se benx yietc kang dorngx aqv. Pou-tong mbuo dauh dauh Giduc mienh nor, mbuo bieqc hnyouv gorngv, mbuo yietv zoux zuiz dorngc liuz Tin-Hungh nor, mbuo horpc zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, horpc zuqc goiv hnyouv caux Tin-Hungh zoux horpc. Wuov nzunc hnoi Tin-Hungh aengx zipv mbuo nzuonx daaih. Naaiv se Ging-Sou zanc-zanc njaaux mbuo nyei jauv orqc. Mv baac mbuo mv buatc, yie ganh yie mv jangx duqv haaix norm dorngx dongh Saulo ninh zoux deix jauv. Aengx jiex mingh ninh gorngv, mv baac daaux nzuonx Saulo aengx mingh lorz mienh, lorz mienv nyei jauv, dongh Tin-Hungh nzorng haic nyei jauv. A'jang jiez gorn wuov mbuo duqv doqc ziangx maaih camv kang Ging-Sou Tin-Hungh heuc mbuo zuqc simv mienv nyei jauv. Yiem maiv gaengh bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung, ninh Tin-Hungh daaih jiex ndaangc mbuox ninh mbuo gorngv, maiv dungx zuotc yiem wuov norm deic-bung nyei mienh zoux zaangc ninh mbuo nyei zienh. Tin-Hungh gorngv camv, Ging-Sou gorngv camv gau. Saulo ninh zoux hungh diex dorh I^saa^laa^en Mienh. Zinh ndaangc nyei ziangh hoc I^saa^laa^en Mienh nyei hungh diex naaic, ninh mbuo maiv daan dorh I^saa^laa^en Mienh baeqc fingx tengx mborqv win-wangv, hingh win-wangv mingh bun baeqc fingx duqv njien-youh baengh orn hnangv. Mv baac da'yietv nyungc ninh mbuo zungv oix zuqc dorh baeqc fingx nitv Tin-Hungh. Mv baac Saulo ninh bungx ndortv mi'aqv. Daaux nzuonx hnangv naaiv ninh gorngv, wuov nzunc wuov nyungc mbuo hnamv daaih gaanv hei wuov dauh gengh haih heuc Saa^mu^en daaux nqaang nyei fai? Se gorngv mbuo muangx gaanv hei wuov dauh gorngv nyei waac caux daaux nqaang wuov dauh Saa^mu^en nyei waac nor, muangx daaih se zien nyei, za'gengh zeiz nyei. Muangx daaih za'gengh noic duqv Saa^mu^en daaux nqaang daaih aqv orqc. Weic zuqc Saa^mu^en gorngv nyei waac daaih hnangv ninh da'maaih eix leiz yiem ninh nyei, ninh ziangh jienv gorngv waac dorh Tin-Hungh nyei waac mbuox Saulo wuov nor. Mv baac yiem Ging-Sou maiv buatc haaix norm dorngx gorngv maaih mienh haih heuc duqv daic mingh biopv jienv nyei mienh aengx daaux nqaang daaih. Cuotv liuz Ziouv Yesu ganh hnangv aqv, mv maaih ganh dauh orqc. Dongh daic mingh nyei mienh naaic, Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih qaqv nyei heuc tengx daic mingh wuov deix nangh daaih naaic maaih camv dauh nyei. Mv baac biopv jienv aengx heuc daaih naaic mv maaih mi'aqv. Cuotv liuz Ziouv Yesu ganh heuc Laa^saa^latv hnangv orqc, mv maaih ganh dauh aqv. Maiv buatc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh bun mienv maaih lingc haih heuc duqv mienh biopv jienv daaux nqaang daaih. Ging-Sou yaac, yie naaiv yie mv buatc, yie sienx yie daaih yaac hiuv duqv gorngv mv maaih lorqc. Naaiv se oix bun mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou mv maaih yietc norm dorngx gorngv taux gorngv Tin-Hungh bun mienv maaih qaqv aengx heuc duqv wuov daic nyei mienh aengx nangh daaih, aengx daaux nqaang daaih naaic mv maaih. Liuz aeqv, weic zuqc naaiv gorngv seix zaangc yiem da'juov zaang da'hmz yiemc hnangv naaiv gorngv orqc. Ninh gorngv, ziangh jienv nyei mienh hiuv duqv ninh mbuo oix zuqc daic, mv baac daic mingh nyei mienh maiv hiuv haaix nyungc. Ninh mbuo maiv haih aengx duqv zipv zingh nyeic. Zuangx mienh yaac la'kuqv nzengc ninh mbuo aqv. Hnangv naaiv mbuo haih dauh dauh haih gorngv duqv zeiz fai mv zeiz, mv baac naaiv yiemc Ging-Sou ninh ganh gorngv jienv gorngv mbuox mbuo, daic mingh nyei mienh naaic, ninh mbuo maiv hiuv haaix nyungc aqv. Wuov nyungc aeqv, dongh naaic dauh Saa^mu^en ninh nzuonx daaih gorngv haiz hnangv Tin-Hungh paaiv ninh gorngv nyei waac nor, daaih dongh ninh hiuv jienv nyei naaic haaix nyungc ga'naaiv orqc. Liuz nor, mbuo jangx taux gorngv, se gorngv naaiv dauh Saadaan gorngv-baeqc nduov nyei jauv m'daaih hnangv Saadaan bieqc naang nduov Haawaa wuov nor, aeqv, Saadaan haih zoux duqv nyei. Naaiv yietc norm benx ninh nyei mouz deic ninh zoux, ninh oix zoux nduov dauh dauh mbuo Giduc mienh zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Naaiv ninh nyei, dongh ninh zanc-zanc nyei zoux nyei jauv aqv. Weic zuqc Ziouv Yesu yaac gorngv taux yiem Yo^han da'betv zaang 44 yiemc wuov ninh gorngv, mienv nyei hungh se gorngv-baeqc nyei die. Hnangv naaiv, nduov, mbuo gorngv taux naaic dauh nduov, Saa^mu^en nor, mbuo maiv gunv ninh gorngv nyei waac haiz za'gengh benx Saa^mu^en nyei waac nyei, mv baac mbuo yaac hiuv duqv gorngv Saadaan ninh maaih qaqv zoux norm dorngx, maaih qaqv ninh gorngv-baeqc duqv. Saadaan ninh maaih qaqv longc ganh dauh mienv daaih yiem ninh nyei njoix, yiem Saa^mu^en nyei njoix haih gorngv-baeqc duqv nyei. Mienv haih longc ninh ganh nyei qiex tiuv benx Saa^mu^en nyei qiex duqv nyei. Naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, mbuo sienx gorngv weic zuqc maiv Ging-Sou dengv orqc, maiv Ging-Sou dengv gorngv naaic se zien Saa^mu^en hnangv naaiv. Mbuo ziouc sienx gorngv maiv zeiz Saa^mu^en naaiv benx mienv nyei gong, benx Saadaan nduov nyei gong. Yie yaac maiv sienx gorngv nduov Tin-Hungh oix bun dauh m'sieqv dorn maaih lingc, ninh weic zuqc ninh gaanv hei, Tin-Hungh bun ninh maaih lingc oix heuc duqv Saa^mu^en daaux nqaang fai? Naaiv yaac nduov mienv ninh weic zuqc ninh daaih gaanv hei nyei mienh, mienv longc ninh nyei qiex, longc ninh nyei sin zoux gong duqv nyei, mv baac ninh, Tin-Hungh, yie sienx Tin-Hungh mv bun lingc lorqc, mv bun lingc ninh haih heuc duqv Saa^mu^en daaux nqaang. Naaiv nduov yiem da'nyeic Zunh Doic Douh 18 zaang 20 taux 22 yiemc wuov ninh gorngv, yaac gorngv taux gorngv-baeqc nyei mienv yiem ninh mbuo nyei nzuih gorngv-baeqc. Mv deix buo yiemc Ging-Sou naaiv se naaiv Janx-Aengx waac naaiv, mienh waac naaiv ninh mv gorngv, gorngv-baeqc nyei mienv ninh mv gorngv, mv baac Janx nyei waac wuov camv-buonv Ging-Sou ninh gorngv taux lying spirits naaiv, ninh gorngv naaiv se gorngv-baeqc nyei mienv mingh yiem wuov deix mienh nyei nzuih gorngv waac nduov, nduov oc. Hnangv naaiv dongh se gorngv naaiv deix gorngv-baeqc nyei mienv mingh yiem wuov deix douc tengx Aa^hapc douc waac nyei mienh nyei nzuih gorngv waac nor, nduov wuov, ninh naaic dongh deix mienv, dauh mienv naaic zungv da'haiz mingh yiem naaic dauh gaanv hei nyei m'sieqv dorn nyei nzuih gorngv nduov mienh nyei, haiz mingh yiem wuov dauh Saa^mu^en nyei njoix nyei nzuih gorngv waac nduov duqv ninh mbuo nyei orqc. Setv mueiz, weic zuqc Saulo setv mueiz zuqc daic se laaix ninh orqc, laaix Saulo orqc, laaix Saulo dorngc Tin-Hungh, laaix Saulo maiv ziepc zuoqv ei Ziouv nyei waac, ei Ziouv hatc nyei waac, maiv lorz Ziouv nyei za'eix. Naaiv yiem wuov Da'yietv Zunh Doic Douh 10 zaang 13 taux 14 yiemc gorngv taux deix jauv. Daaih hnangv jiez gorn nor, ninh mv muangx Tin-Hungh, doix-dekc Tin-Hungh, liuz aeqv, Tin-Hungh cingx daaih guangc ninh, Tin-Hungh cingx daaih maiv zipv maiv longc ninh mingh wuov douh. Naaiv yietc nyungc jienv nyei jauv donv mbuo, weic zuqc maaih deix nzuih sienx nyei, mv baac hnyouv maiv sienx, maiv dingc. Nzuih sienx Yesu, nzuih sienx Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv naaic maiv sienx dingc, yietc sic sienx naaiv dauh, yietc sic sienx wuov dauh. Nyungc zeiv orqc. Yie hnamv daaih mbuo naaiv norm guoqv zungv maaih deix Giduc mienh hnangv nor, yie mbuo Meiv Guoqv yaac maaih camv nyei hnangv naaiv. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih duqv ziex ziepc hnyangx aqv. Mv baac dongh daux gaux ninh mbuo daux gaux baengc mv longx, zoux sic haiz haaix nyungc haiz mv kuh yiem, mv njien-youh nor, ninh mbuo bingx jienv mingh lorz mienv nyei jauv, bingx jienv mienh mingh mbouv guaax, bingx jienv mienh doix zuqc ninh mbuo gamh nziex haaix nyungc butv heiv, ninh mbuo bingx jienv mingh lorz mienh tengx ninh mbuo siou ging. Naaiv dongh hnangv Saulo wuov nor. Saulo Hungh aeqv, buatc nduov Fi^li^saa^die nyei baeng, ninh gamh nziex daaih, ninh ziang naaic mingh lorz naaic nduov gaanv hei nyei mienh mbuox ninh hnangv haaix nor zoux. Naaiv se dongh wuov Tin-Hungh nzorng nyei jauv, Tin-Hungh maiv a'hneiv nyei jauv. Mbuo maaih deix sienx Tin-Hungh daaih mv haih maaih gu'nguaaz, mv haih maaih fu'jueiv. Daux gaux yaac Tin-Hungh mv gaengh dau ninh mbuo nyei waac. Ninh mbuo ziouc mingh bingx jienv mingh cingv mienh tengx ninh mbuo jaax jouh zoux ziex nyungc dongh wuov doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv za'gengh maiv horpc zuqc benx nduov mbuo heuc Giduc mienh liuz mbuo maiv horpc zuqc mingh zoux deix jauv. Mbuo za'gengh horpc zuqc guangc nzengc naaic mienv nyei jauv, mv bun mienv nyei jauv nyei maaih maengc taux daaih hoic mbuo. Mbuo maiv horpc zuqc mingh lorz, maiv horpc zuqc mingh lorz mienv nyei haaix nyungc jauv daaih nqaeqv mbuo caux Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun Tin-Hungh mv dau mbuo nyei waac, bun Tin-Hungh maiv a'hneiv mbuo, bun Tin-Hungh qiex jiez mbuo, mbuo maiv horpc zuqc hnangv naaic zoux. Mbuo maaih ziex nzunc nyei dongh wuov hungh hec nyei dorngc Tin-Hungh nor yaac, mbuo gamh nziex guaix nyei jauv, mbuo gamh nziex baamz nyei jauv, mbuo gamh nziex mbeix mbeix nyei jauv, mbuo gamh nziex jauv m'jangc ziex nyungc naaiv deix yietc zungv benx mienv nduov mbuo nyei jauv, mbuo oix zuqc guangc nzengc. Hnangv naaiv jangx jienv nor, mbuo dauh dauh Giduc mienh mbuo oix zuqc hnangv nor zoux, mbuo cingx daaih maiv gunv mbuo maiv dunh yunh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mv baac lengc jeiv nyei mienv nyei jauv naaic mbuo oix zuqc mbungh longx simv jienv, maiv dungx bun yietc nyungc mienv nyei jauv daaih bieqc mbuo nyei maengc daaih nduov mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh, dorngc Tin-Hungh orqc. Naaic tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Da'nqaang bun fin-saeng, aengx bun ganh dauh fin-saeng tengx jienv taan oc. Laengz zingh aqv. Fin-saeng koi dangh Michael. Ih zanc wuov, laengz zingh fin-saeng dongh duqv dorh Ging-Sou, daaih buangv mingh Ging-Sou daaih bun mbuo duqv muangx. Maaih ziex dauh gorngv laengz zingh fin-saeng oc, yie naaiv fiev jienv daaih naaiv laengz zingh fin-saeng, haih longc hnyouv haic. Liuz nor fin-saeng yie tov naaic gaax ndau wuov, yie gengh cuotv zuiz mienh waac yie maiv nangc nzoih. Haaix doz joux waac gorngv dongh ndau wuov Saulo hungh ninh mingh naaic haaix dauh gaanv hei mienh. Gaanv hei mienh naaic se benx haaix nyungc mienh nor? Cuotv zuiz gengh mv gaengh hiuv. Gaanv hei naaic ninh mbuo benx yietc dauh gaanv hei nyei sipv mienv mienh nor, ninh mbuo hnangv lengc jeiv nyei hnangv dongh mv gaengh sienx nyei ziangh hoc nor, ninh nyei die fai ninh nyei maa fai mv fai ninh nyei dorn ninh nyei sieqv daic mingh, ninh mbuo hnamv gau dongh ninh nyei maa mbuo fai ninh mbuo nyei dorn fu'jueiv mv baac daic mingh nor, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo fu'jueiv hnangv haaix nor yiem, longx fai ciouv fai njien-youh fai aqc fai qiemx zaeqv fai nor, ninh mbuo ziouc mingh heuc dauh gaanv hei nyei mienh tengx ninh mbuo mbouv guaax nor, dauh gaanv nyei hei nyei mienh naaic, zueiz jienv donx naaic ninh heuc mienv daaih ninh, nduov, ninh hnangv mbu'dongh nor maaih deix, hnangv mbu'dongh nor maaih deix se mv butv, mv baac ninh naaic bieqc naaic mienv nyei lungh ndiev mingh aqv, lorz dauh mienh daaih mangc, dauh mienh hnangv haaix nor, ninh aengx dorh deix waac nzuonx daaih mbuox hmuangv doic hnangv nor, ninh zoux nyei gong hnangv naaic. Fin-saeng hnangv nor naaic gorngv daaih hnangv deix wuov mbuo heuc wuov juv-maaix fai juv-saa, mbuo nanv jienv, mbuo heuc maaih nyaanh fai heuc hnyouv zinh ndaangc wuov. Juv-saa mbouv, juv-saa guaax aqv. Juv-saa guaax naaic se benx yiem mbuo dauh dauh mangc jienv nyei dorngx. I dauh zueiz jienv naaic yietc zungv baav jienv juv-saa liuz, ninh mbuo heuc juv-saa mienv njiec daaih aqv, bun juv-saa gorngv. Juv-saa mv haih gorngv lorqc. Ninh mbuo gorngv haaix nyungc nor, juv-saa gorngv zeiz aqv nor, ninh kengx mingh mborqv borqv borqv ga'ndiev ndau orqc. Liuz naaic ninh mbuo gorngv zeiz aqv. Gorngv mv zeiz ninh haih huangx nyei, hnangv nor huangx orqc. Mv baac naaiv juv-saa naaic, yiem mbuo dauh dauh baamh mienh mbuo mangc gaax ninh zoux naaic, mbuo oix naaic haaix nyungc naaic. Mv baac dongh gaanv hei wuov dauh nor, ninh bieqc wuov mienv nyei lungh ndiev, bieqc wuov ndaangc yiem gen mingh aqv, ninh lorz dauh mienh, naaic dauh mienh nyei waac. Hnangv Saulo ninh hiuv duqv ninh oix mingh naaic mv taux Saulo aqv, naaic mv taux gorngv dorc, naaic mv taux Saa^mu^en aqv nor, ninh heuc m'dauh gaanv hei nyei mienv mingh naaic Saa^mu^en liuz, dorh waac daaih mbuox ninh. Mv baac ninh mv kang ninh mv hnangv nor, ninh heuc Saa^mu^en cuotv daaih. Mv kang nor, mbuo mienh nyei jauv nor, gaanv hei nyei mienh aah, mv haiz jiex gorngv heuc daic nyei mienh da'nqaang daaih mbuox ninh mbuo. Kungx ninh mbuo mingh lorz fienx daaih da'nqaang mbuox hmuangv doic hnangv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv dauh naaic mingh heuc Saa^mu^en da'nqaang daaih. Hnangv nor se gorngv naaic yie bieqc hnyouv naaic gaanv hei daaih mienh se ninh nongc ninh nyei m'zing fai nongc hnyouv ga'naaiv, nongc ninh maengc, nongc ninh hnyouv fai bieqc mingh yiemh gen wuov fai bieqc mingh yiemh gen wuov buatc haaix nyungc haaix, ninh cuotv daaih mbuox, cuotv ga'nyiec daaih aengx mbuox mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuox mbuo hnangv nor dongh dauh dongh nyungc gong fai? Zeiz nyei, ninh nyei sin naaiv yiem ga'nyiec mv baac ninh wuonx mbaeqc bieqc wuov yiemh gen mienv nyei deic-bung mi'aqv. Liuz ninh lorz fienx nzuonx daaih, lorz dongh oix ba'ziouv oix naaic wuov dauh mienh mingh lorz liuz, nzuonx daaih nduov wuov, mbuox ba'ziouv. Mv baac dongh wuov dauh ninh, ninh nyei sei yaac yiem jienv ga'nyiec nyei, ninh nyei sei mv mingh, mv baac ninh heuc Saa^mu^en nyei wuonh mbaeqc da'nqaang daaih buangh Saulo hnangv nor. Yie haiz deix mbuo mienh mv baac maaih naaic hnangv naaic nor nyei oc, I^saa^laa^en Janx mv baac daaih maaih hnangv naaic nor oc. Laengz zingh se duqv gorngv mingh. Liuz nor hnangv nor yaac fuqv fin-saeng tengx tipv deix borqv deix fai nduov wuov, aengx tipv deix fai hnangv nor aengx bun deix mbuo duqv hiuv deix taux dauh nduov wuov, Saulo heuc fai naaic dauh nduov wuov, gan hei nyei mienh, gan hei nor oc, gan hei fai gan hei nor? Gan hei. Gan hei, ok. Bun ziangh hoc fin-saeng oc, fin-saeng. O, gan hei, gan hei. O, nduov wuov laengz zingh bun fin-saeng duqv tengx jienv porv mengh taux nduov wuov Saulo hungh mingh lorz gan hei mienh. Nor nduov wuov ei Ging-Sou oc, ei nduov wuov Nzamc Leiz Latc Sou yaac duqv bun mbuo buatc taux gorngv gan hei mienh se benx mienv nyei jauv, sipv mienv nyei jauv. Mbuo Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh se Tin-Hungh mv bun maaih deix jauv. Liuz aeqv, mbuo, mv baac Weic naaiv mbuo buatc taux gorngv weic Saulo hnyouv ngaengc, ninh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh ndo wuov Tin-Hungh guangc ninh, ninh yaac ngaengc jienv maiv kangv goiv hnyouv. Mv gunv Tin-Hungh nyei mienh baav ninh, ninh yaac mv goiv hnyouv. Mv gunv ninh nyei dorn ganh zungv ei ninh, baac ninh yaac mv goiv hnyouv. Ninh ndongc haaix yaac lorz jauv daix Ndaawitv, weic jieqv nyei jauv gunv nzengc ninh hnyouv mingh, zoux hnyouv ngaengc, cingx daaih Tin-Hungh guangc ninh, mv caux ninh gorngv waac, mv caux ninh jiu tong. Yie hnamv daaih dongh ninh pai guangc deix gaanv hei mienh, zunc deix sipv mienh cuotv se weic ndo wuov Saa^mu^en, Tin-Hungh nyei douc waac mienh mbuox ninh, ninh mv nangc horc oix zoux hnangv. Mv baac zien-zien ninh hnyouv naaic ndo wuov ninh maiv gunv taux naaic, setv mueiz ninh nyei hnyouv daaih mv liuz, Tin-Hungh mv caux ninh jiu tong, Tin-Hungh mv caux ninh gorngv waac liuz, ninh aengx daaih ganh lorz gaanv hei mienh nyei sieqv dorn tengx ninh. Liuz aeqv, naaiv se benx yietc kang. Mv baac yaac buatc fih hnangv nyei oc, ndo wuov Tin-Hungh daaih oix bun ninh goiv hnyouv. Tin-Hungh oix bun ninh goiv hnyouv, liuz ninh mv kangv goiv hnyouv. Hnangv naaic nor, gengh benx yietc nyungc nyungc zeiv. Yie jangx taux yietc nyungc nyungc zeiv bun mbuo hoqc taux ndo wuov hnyouv ngaengc nyei mienh, ih jaax hnoi hnyouv ngaengc nyei mienh aqv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv Saulo naaic hnyouv ngaengc, ndo wuov ndongc haaix yaac oix ngaengc jienv Tin-Hungh, ndongc haaix yaac oix ndo wuov mv kangv goiv hnyouv, mv kangv suonc hnyouv njiec daaih lorz Tin-Hungh. Dongh nyungc mienh naaic Tin-Hungh mv haih caux mbuo jiu tong. Setv mueiz naaic ndo wuov nyei jauv naaic ndo wuov aengx da'nqaang mingh lorz mienv hnangv Saulo hungh, da'nqaang mingh lorz mienv, mingh kaux mienv, mingh kaux haaix nyungc dongh wuov ninh mbuo bangc duqv zuqc wuov. Nyungc mienh naaiv, baav ninh mbuo sienx Tin-Hungh naaic, sienx Tin-Hungh weic ndo wuov oix bun zienh, weic oix bun mienv fai daaih beu ninh mbuo, bun zienh beu ninh mbuo. Ninh mbuo haiz gorngv Tin-Hungh haih beu nor, ninh mbuo aengx daaih kaux yietc dauh Tin-Hungh tengx ninh mbuo nyei. Mv baac ninh mbuo hnyouv gu'nyuoz mv jangx taux gorngv zuiz naaic, zuiz zueiz Tin-Hungh fai dorngc Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh mv oix naaic, ninh mbuo mv jangx taux zuiz nyei jauv. Ninh mbuo kungx jangx taux gorngv da'faanh zienh yaac duqv, Tin-Hungh yaac duqv, haaix dauh yaac duqv, mienv yaac duqv, daaih goux duqv ninh mbuo nor, ninh mbuo kaux haaix dauh, hnangv Saa^un nor, hnangv Saulo Hungh nor. Mbuo buatc taux nyungc mienh naaiv gengh ndo wuov korv-lienh haic, ndo wuov gengh buatc ninh mbuo zoux nyungc yaac zoux duqv oc. Ninh mbuo weic bun ninh mbuo ganh ei ninh mbuo nyei hnyouv. Hnangv naaic, mbuo mv horpc zuqc hnangv nor oc, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo mv duqv Tin-Hungh dau, mbuo mv duqv Tin-Hungh ndo wuov tengx mbuo, weic mbuo zaah mbuo ganh liuz, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo dorngc naaic, mbuo zuqc gengh goiv hnyouv nyei, gengh zatv ganh njiec nyiemc zuiz, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, goiv yienc mbuo nyei fiem-fingx daaih, mbuo duqv Tin-Hungh aengx korv-lienh mbuo, aengx duqv Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac, aengx duqv Tin-Hungh tengx mbuo nyei. Mv zeiz hnangv ndo Saulo Hungh nor ngaengc jienv Tin-Hungh, ndo wuov maiv kangv nyiemc zuiz, maiv kangv goiv hnyouv mbuo zoux waaic nyei jauv, mingh lorz Tin-Hungh, aengx hungh jienv mienv mingh, mingh lorz ndo wuov gaanv hei mienh. Yiem naaiv mbuoqc horngh deix dien nyei oc, mbuo buatc taux gaanv hei mienh gorngv nyei waac yaac benx hnangv deix Saa^un Hungh, hnangv deix Saa^mu^en gorngv nyei waac nor, dongh wuov jiex daaih duqv donv ninh gorngv, mbuox ninh gorngv, meih mv muangx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh se daaih tutv meih. Yaac haih benx diuc nyei gorngv Tin-Hungh aengx longc naaiv deix jauv donv nzunc ninh. Mv gunv yiem gaanv hei mienh nyei nzuih, mv baac Tin-Hungh haih goiv daaih haih donv nzunc ninh duqv nyei, weic bun ninh hiuv duqv gorngv meih gengh oix zuqc goiv hnyouv nyei, meih zuqc guangc zuiz. Mv baac ndo wuov ninh yaac mv kangv goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo mv hiuv, mv baac mbuo ndo wuov gengh buatc gorngv Saulo daaih hnyouv ngaengc, ndo wuov Tin-Hungh ndongc haaix duqv bun ninh goiv hnyouv nyei nyungc. Mbuo zuqc goiv hnyouv oc, lorz Tin-Hungh hnangv, se daaih duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz liuz, mbuo haih duqv longx, duqv Tin-Hungh ceix fuqv tengx mbuo mingh hingv. Mv zeiz nor mbuo daaih ndo wuov zuqc gamh nziex jienv yiem hnangv, mv bungx hnyouv Tin-Hungh hnangv Saulo nor oc. Baac Fi^li^saa^die baeng daaih laaix hmien mbienc nzengc gamh nziex. Liuz mbuo buatc mv gorngv Ging-Sou mv gorngv taux gorngv Mv gunv ninh siangx king njiec ndau mingh oc, maiv qaqv gamh nziex, mv baac mbuo mv baac Ging-Sou gorngv taux gorngv ninh goiv hnyouv yaac gengh hnyouv ngaengc haic. Tov Tin-Hungh tengx mbuo mv dungx hnangv nor. Laengz zingh fin-saeng oc. Mienh muoz, nyungc hnyouv ngaengc hnangv Saulo nor oc, hnyouv ngaengc mv kangv goiv hnyouv. Tin-Hungh guangc ninh, Tin-Hungh mv haih longc ninh. Mbuo zuqc hnangv Saulo nor, fin-saeng gorngv hnangv Saulo nor hnyouv ngaengc. Naaiv bun deix ziangh hoc ndau wuov, fin-saeng oc, fin-saeng, tov fin-saeng aengx gorngv dien bun mbuo muangx. Yie jaa se mv maaih jaa oc. Laengz zingh wuov saeng-die njaaux duqv longx, aengx maaih yaac fuqv saeng-die jaa jienv mingh. Maaih nyungc zeiv se yie ganh hnamv taux yie ganh nyei maengc oc. Se gorngv mbuo zoux mbuo fu-sux Tin-Hungh fai mbuo yietc zungv dongh mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Se gorngv mbuo benx sienx Ziouv nyei mienh, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo daux gaux, mbuo daux gaux liemh mv duqv Tin-Hungh dau. Siang liemh mbeix buatc zungv, liemh zungv duqv mbeix buatc. Hnangv naaic mbuo hnamv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh za'gengh mv maaih, mbuo sienx gau za'naaic yietc nyungc mv maaih haaix nyungc maaih lamh hnamv oc. Hnangv naaic mbuo hnamv taux gorngv, se gorngv Saulo Hungh nyei maengc, mbuo sienx gorngv se gorngv ninh maaih douc baav fai maaih douc baav nyei ziangh hoc ninh weic laaix zoux hungh diex ceng-hlo zoux mau naaic duqv ganh benx mv zuqc bangc ganh dauh, mv zuqc lorz Tin-Hungh. Se gorngv mbuo sienx gorngv se gorngv ninh nqaai hingv ninh aengx haih goiv hnyouv nyei nor, mbuo sienx gorngv Tin-Hungh yaac dau ninh daux gaux waac nyei, Tin-Hungh aengx haih guangc ninh nyei zuiz nyei, weic zuqc ninh mv goiv hnyouv. Ninh mv goiv hnyouv, ninh daux gaux Tin-Hungh yaac mv dau ninh daux gaux waac, liemh mbeix buatc yaac zungv mbeix buatc aqv, mv bun ganh nyungc daaih bun ninh duqv hiuv aqv, hiuv taux Tin-Hungh nyei jauv. Weic sienx gorngv Tin-Hungh guangc ninh mi'aqv. Weic zuqc ninh guangc Tin-Hungh, ninh ceng-hlo zoux mau, ninh guangc Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac guangc ninh mi'aqv. Mbuo hnamv taux gorngv mbuo ganh nyei maengc, yie buatc gorngv taux tengx yie ganh, tengx yie ganh nyei nza'hmien buonc. Se gorngv mbuo yietc dauh mienh, mbuo gorngv mbuo sienx gau Tin-Hungh za'naaic daux gaux, Tin-Hungh mv dau mbuo daux gaux waac, mbuo liemh mbeix buatc zungv mbeix buatc aqv. Mbuo hnamv taux gorngv mbuo sienx gau Tin-Hungh za'naaic ndortv buonv nzengc, yietc nyungc yaac mv duqv aqv. Mbuo yaac mv maaih haaix nyungc daaih maaih lamh hnamv aqv oc. Mbuo daaih hnamv taux hnangv naaic hnangv lorqc. Se haih tengx duqv yie ganh hnangv nor hnangv lorqc. Ging-Sou duqv tengx duqv fin-saeng, tengx duqv yie mbuo camv nyei. Liuz nor zinh zaang yie haiz yie fuqv fin-saeng gorngv joux waac ninh buatc za'gengh haiz orn hnyouv, yaac za'gengh buatc maaih zien nyei. Dauh baav nor gorngv wuov beih zaangc nor, beih zaangc nor za'gengh hnangv Saulo nor king njiec nyiemv, mv baac gu'nyuoz naaic ngaengc haic. Beih zaangc hnangv gorngv mienh maac mbuo benx yietc dauh hnangv gorngv goiv hnyouv nyei mienh hnangv nor haaix zoux mau, mv baac gu'nyuoz naaic ninh ngaengc gorngv Tin-Hungh mangc buatc gu'nyuoz, Tin-Hungh mangc buatc mbuo gu'nyuoz. Za'gengh zien nyei, mbuo goiv hnyouv naaic zuqc yiem gu'nyuoz cuotv ga'nyiec, tiuv mbuo nyei maengc mv nziex ga'nyiec cuotv haih bieqc gu'nyuoz mv duqv oc. Se laengz zingh Tin-Hungh. Oc, nor se laengz zingh wuov fin-saeng mbuo duqv tipv deix yaac orn deix hnyouv taux mienh mbuo yietc zungv yiem naaiv taux maanc nyei. Yaac naaiv maaih deix mienh lamh taux nqa'haav laai nor fin-saeng ndau wuov, yie oix bungx deix naaiv mienh muoz nyei ndau wuov nzaangc daaih wuov fiev daaih bun mbuo naaiv oc, caux mbuo jiu tong. Dongh yie buatc yietc zungv maaih 16 laanh oc, yietc zungv maaih 16 laanh mienh naaiv. Yie bungx cuotv deix naaiv bun mbuo mangc. Liuz nor dangh mbuo tov fin-saeng mbuo tengx jienv doqc liuz nor maaih dauh baav heuc mbuo tengx daux gaux lorqc. Ndau wuov, tov daaih fin-saeng tengx doqc nqa'haav. Dauh se wuov Sun Wuic Nqen naaiv se Zanh Wuic Nqen oc. Ninh gorngv a'hneiv aengx duqv buangh fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh wuov Nqen Fun maaih hnyouv bieqc daaih caux muangx, juangc jienv muangx wuov dienx taaih, yaac fiev fienx orn hnyouv oc. Aengx deix maaih dauh oc, saeng. Dauh naaiv se Deix Nyaanh, Deix Nyaanh se wuov dauh wuov nyaanh nauz yaac yiem wuov jiex wuov baav bung maengx, ninh mbuo yaac benx dauh naaiv daaih benx dongh wuov, yie daaih heuc yietc dauh benx nauz. A'hneiv nyei, a'hneiv duqv buangh biei dauh fin-saeng oc. Aengx deix yietc dauh oc, saeng. Dauh naaiv se Zeuz Cun Hin, Zeuz Cun Hin. Ninh gorngv tov fin-saeng mbuo daux gaux weic Zeuz Dauc Ziou, ninh zuqc mienv, ninh zuqc mienv muoqv, se hnamv daaih ninh zuqc mienv muoqv. Ninh nyei nzuih gorngv waac Leiz se gorngv waac maiv nzangv lorqc. Hnangv nor daaih fin-saeng, tov fin-saeng tengx daux gaux oc, tengx daux gaux. Hnangv nor se aengx tov daaih ndau tov yie fuqv fin-saeng doqc deix dauh gaax, daaih yie fuqv fin-saeng daaih hiuv nyei. Jiem-Fin Ndi, nduov naaiv benx Jiem-Fin, meih njiec gorngv taux gorngv tov Tin-Hungh tengx jienv mingh lauz nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix en bun dauh dauh fin-saeng mbuo hmuangv doic baengh orn nyei oc. Jiem-Fin nyei naaiv Portland oc. Nyei nor, tov Tin-Hungh tengx mbuo mingh lauz. Hnangv nor. Mv dauh maiv guoqv saah? Yienx dorh, yienx dorh, yienx gorngv taux a'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo yaac tov Ziouv Tin-Hungh ceix en, ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix qaqv bun meih mbuo yietc zungv camv-camv nyei oc. Gengh jiem zuqc haic, laengz zingh nduov yienx dorh gorngv waac naaiv bun ninh mbuo duqv en, duqv baengh orn, duqv qaqv. Laengz zingh nduov dauh yienx oc. Mv dauh nor hnangv daaih zuqc daaih fin-saeng zuqc doqc yie mbuo mv hiuv fin-saeng. Dauh se Jiex Ngic, gorngv, ninh gorngv ninh fiev Janx-Zei nyei waac oc. Ninh gorngv hneiv zorqv yieqv wuov, ninh gorngv hneiv zorqv yieqv yietc biauv, yietc biauv, yietc zungv fin-saeng mbuo dauh dauh. Se hnangv nor lorqc. Dauh naaiv ndau wuov, dorh liuz lakv nyei, ndau wuov m'jangc dorn oc, naaiv ninh janx mbuo heuc Church Sachs, dangc mienh oc. Ninh gorngv laengz zingh mbuo daux gaux weic qiex jangx ndau wuov yie fuqv fin-saeng daux gaux weic dorh liuz lakv wuov. Ninh gorngv dorh liuz lakv dongh 29 naaiv oc, 29 norm hlaax naaiv, 29, dongh mbuo jiez gorn koi weic mv hnoi loh. Ninh zuqc mingh paaix thairloix naaic mbuo mienh waac hiuv nor, yie fuqv fin-saeng. Beuv, beuv jaang, beuv, paaix beuv. O, hnangv nor yie mbuo tengx jienv, jangx jienv daux gaux weic oc. Tov Tin-Hungh tengx jienv. Aengx caux dauh Zanc Waac oc, dauh Zanc Waac, gorngv haiz aengx zungv yie fin-saeng mbuo oc, se laengz zingh. Maaih dauh nor heuc, maaih dauh heuc mbuo tengx daux gaux weic ndau wuov, fin-saeng tengx mangc gaax dauh. Dauh naaiv, mv bung fiev nzangc-maamz hiuv aqv. Ninh gorngv fong daaix hiuv ga'naaiv mbuo hiuv aqv. Se ninh mbuox zeiz fong hnangv lorqc. Fong hnangv, ninh gorngv baengh orn, baengh orn taux fin-saeng die mbuo oc. Laengz zingh ih muonz duqv haiz Tin-Hungh nyei waac oc. Fin-saeng, daaih maaih dauh ndau heuc mbuo tengx daux gaux weic naaic, tov fin-saeng doqc liuz, tov fin-saeng tengx daux gaux oc. Dauh naaiv Ziouc Fouv, Ziouc Fouv, Ziouc Fouv. Ninh gorngv taux tov Ziouv ceix fuqv fin-saeng mbuo maaih deix sienx Tin-Hungh, maaih deix sienx Tin-Hungh, zeix mingh mangc, zeix mingh mangc wuonh fai hnangv. Maaih deix sienx Tin-Hungh zeix mingh mangc wuonh, mangc wuonh yienx. Ninh gorngv taux, eix leiz daaih hnamv daaih mbuo tov dingc daux gaux weic mv baac hnamv daaih dongh wuov maaih deix se sienx Ziouv daaih se hnangv nor hnangv lorqc. Ninh mbuo aengx mingh aqv, mangc wuonh fai mbouv wuonh zoux fai nyei jauv. Naaiv kang naaiv benx wuom-yienv lorqc, wuom-yienv naaiv benx nyungc mienv nyei jauv. Wuom-yienv, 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 benx mingh mangc wuom-yienv. Mangc wuom-yienv laaix yie hnangv gorngv zinh ndaangc mv gengh haiz gengh mangc wuom-yienv. Wuom fai se benx wuom-mbienv fai? Yie maiv nangc bieqc hnyouv mv baac wuom-yienv naaic ninh mbuo zorqv nduov wuom daaih dapv jienv yienv naaic ninh mbuo yaac zoux mienv. Duqv naaic dongh wuov lorz ga'naaiv dingx laaih fai lorz janx-zaqc mv hiuv duqv haaix dauh zoux mv bei lorqc, hnamv daaih daaih lorz zoux lorz ga'buatc janx-zaqc nyungc wuov. Deix ga'naaiv cuotv la'kuqv nzengc, heuc wuom-yienv. Nor daux gaux weic deix da'baav mienh nduov sienx fim, daux gaux hnangv ndau wuov Saulo Hungh nor, hnyouv ngaengc oc. Waac gorngv sienx Ziouv, mv baac hnyouv maiv gaengh daaih sienx Ziouv, maiv gaengh goiv hnyouv, mv gaengh guangc taux mv deix jauv naaic, Tin-Hungh buatc hnyouv la'haaix jauv hnangv jiex fin-saeng gorngv nor, beih zaangc hnangv, mv baac Tin-Hungh nor mangc mbuo hnyouv. Mbuo zuqc goiv hnyouv cingx daaih duqv njoux, mbuo mv goiv hnyouv daaih gu'nyuoz maiv duqv njoux oc. Ninh nor mv dauh wuov, hnangv laanh mv dauh oc, mv dauh Ziemx Feix oc. Ninh gorngv tov laengz zingh ndau wuov fin-saeng oc, duqv fin-saeng gorngv yaac duqv longx haic nor se laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh fin-saeng lorqc, duqv mbenc Ging-Sou, hiuv duqv fin-saeng gengh longc ziangh hoc camv nyei mbenc Ging-Sou oc daaih bun mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei waac. Ih muonz naaiv gengh haih longx gorngv taux mbuo sienx mienv nyei mienh zuqc goiv hnyouv, yiem hnyouv cuotv daaih bun Ziouv, mv zeiz gorngv hnangv Saulo Hungh nor hnyouv ngaengc oc. Hnyouv ngaengc mv baac hnangv gorngv zoux beih zaangc daaih heh mau, mv baac zingh deix ninh hnyouv naaiv za'gengh ngaengc haic, Tin-Hungh cingx daaih tuix ninh cuotv, zorqv deix gong hnyouv benx ninh guoqv fai bungx bun Ndaawitv mi'aqv, ninh mv duqv zipv torngx nyei deix oc. Hnangv naaic se nqa'haav laai nor se ndau wuov, tov ndau wuov, fin-saeng oc, daux gaux weic zinh ziangx maaih camv laanh nyei oc, maaih camv laanh tov tengx daux gaux weic wuov. Tov bun fin-saeng tengx daux gaux liuz nor daaih mbuo daaih guon aqv. Mbuo juangc jienv daux gaux oc, maaih deix mbuo yaac gorngv jiex daaih mbuo jangx duqv, tengx jangx duqv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh mbuo lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv dorh jienv bun yie mbuo ih muonz duqv maaih lengc jeiv nyei qangx bun yie mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih, bun yie mbuo duqv haiz saeng-die duqv njaaux Ging-Sou gorngv taux Baulo Hungh nyei maengc. Mv baac mbuo duqv gorngv Baulo nyei maengc yietc dangh se mbuo gengh haiz korv-fiqv nyei, gengh benx yietc nyungc mouz deic Ziouv ginv daaih. Mv baac nqa'haav ninh duqv zoux jienv hungh diex nyei ziangh hoc, ninh mv muangx Ziouv nyei waac, daaih bangc ei ganh nyei eix, mv bangc Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv weic dorh ninh. Ninh zoux daaih weic zungv ninh ndortv buonv, ninh daux gaux Ziouv nyei waac, daux gaux Ziouv yaac mv dau ninh daux gaux nyei waac. Ziouv aac, hiuv duqv gorngv nqa'haav hingv ninh ndortv zuqc se buangh zuqc kouv aqc, jiex daaih zuqc hoic maengc. Ziouv aac, hiuv duqv gorngv ih jaax hnoi mbuo yiem seix zaangc deix mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo yietc zungv dongh Ziouv nyei naamh nyouz. Yie mbuo yiem seix zaangc mbuo yiem maengc yaac mv dunh yunh, hnoi-hnoi zoux daaih ziqc zuiz Ziouv. Se gorngv yie mbuo zoux daaih ziqc zuiz Ziouv Tin-Hungh, mbuo ganh zieqv duqv deix mbuo caqv-bouc dorngc Ziouv Tin-Hungh, ei fai ei mbuo nyei apv ei dorngc Ziouv Tin-Hungh, mbuo oix zuqc zatv mbuo ganh njiec daaih nyiemc mbuo ganh nyei zuiz. Tov Ziouv sortv guangc mbuo nyei zuiz, fiou mbuo cing-nzengc daaih bun mbuo duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, meih mbuo duqv juangc jienv dongh hoqc Ging-Sou jiex daaih taux naaiv, ninh mbuo aengx oix juangc jienv daux gaux weic mienh muoz. Tov Ziouv ganh tengx jienv dongh dauh da'ziou haih fienx gorngv weic zanc wuov ninh benx butv dongh mienv bieqc nyei sin, mienv muoqv ninh, gorngv waac maiv nzang. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh dongh maaih lingc maaih qaqv maaih hatc maaz nyei Ziouv, dongh Naa^saa^letv Mungv Ziouv Yesu Giduc mingh dongh qaqv hatc maaz tengx jienv nor zorc longx ninh nyei baengc, maaih mienv bieqc ninh nyei sin. Ziouv ganh zuqc cuotv hatc cuotv Saadaan ndeic nqoi ninh nyei sin go. Ziouv ganh bun ninh nqorngv-famv nzang daaih nyie daaih, bun ninh gorngv waac nzang gorngv waac cing, bun ninh sin zaangc dongh wuov maaih baengc hoic fai Ziouv tengx zorc longx. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv. Ziouv aac, mv daan weic ninh hnangv, yaac weic dongh ih zanc dongh mbuo hiuv duqv gorngv ih jaax hnoi mbuo yiem naaiv lungh ndiev deix mbuo Iu-Mienh sienx Ziouv daaih weic zinh ndaangc hnoi mbuo nyei maengc mienv longc doic mbuo nyei maengc mi'aqv. Jaax hnoi mbuo duqv sienx Ziouv daaih mbuo nyei dongh wuov loz-maengc loz-leiz nyei jauv guangc maiv nzengc. Mbuo daaux nqaang daaih bangc Ziouv weic zuqc dongh mbuo maaih corc maaih zuiz nqaeqv jienv mbuo daux gaux, Ziouv yaac mv muangx mbuo, mv dau mbuo daux gaux nyei waac. Maaih deix daaux nqaang mingh lorz mienv, maaih deix mingh mangc fin mangc dongc daav sic, ziex nyungc, maaih zoux ziex nyungc dongh mbouv fin ziex nyungc dorh daaih weic zoux daaih maiv horpc ziqc zuiz Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, weic zuqc ninh mbuo mv bungx hnyouv dongh zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc daaih Ziouv Tin-Hungh, dongh Ziouv dongh maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, ninh mbuo mv bungx hnyouv. Weic zuqc Ziouv se dongh zeix lungh zeix ndau dauh yaac zeix Saadaan dauh wuov dauh. Ziouv hingh jiex maanc muotc wuov dauh. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv naaic yietc zungv deix mbuo Ziouv zuoqc nzuonx daaih nyei naamh nyouz, bun mbuo oix zuqc longc mbuo nyei sienx fim ziepc zuoqv nyei ganh longx Ziouv Tin-Hungh. Kungx maiv gunv yie mbuo ziangh fai daic, mbuo oix zuqc kaux Ziouv Tin-Hungh, bangc Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh caux Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc hnangv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh dorh jienv bun yie mbuo muangx juangc jienv hoqc Ging-Sou, yaac jiex daaih yie mbuo nyei ziangh hoc nzengc naaiv, yie mbuo tov Ziouv ganh ceix fuqv njiec bun mienh muoz jorm hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh. Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo maaih sienx fim, dongh maaih deix yaac mv jorm hnyouv mv ziepc zuoqv ganh longx Ziouv Tin-Hungh. Ziouv ganh dorh ninh mbuo daaux nqaang nzuonx daaih ganh longx Ziouv Tin-Hungh, bun ninh mbuo jorm hnyouv yietc hnoi hoqc hiuv Ziouv Tin-Hungh nyei waac camv jienv faaux. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc, mbuo yaac ih muonz duqv saeng-die mbuo njaaux Ging-Sou yaac tov Ziouv ceix fuqv tipv qaqv bun saeng-die mbuo. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok, se laengz zingh. Saeng yie tov jaa joux. O, duqv nyei oc. Jaa joux nqa'haav laai mienh muoz-doic lorqc, ndau wuov mbuo yiem baamh gen mbuo maaih ziex nzunc mbuo buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc, mbuo buangh nzauh nyei ziangh hoc, mbuo buangh ndortv naanc nyei jauv ni, maaih ziex nyungc mbuo gorngv nzengc, mv baac jangx jienv oc. Mbuo yietv buangh kouv, buangh aqc, buangh nzauh nyei jauv, gamh nziex nyei jauv, da'yietv mbuo zuqc lorz Tin-Hungh, daux gaux tov Tin-Hungh tengx. Mbuo maaih zuiz mbuo nyiemc bun Tin-Hungh liuz, mbuo daux gaux Tin-Hungh yaac oix dau. Liuz da'nyeic nor, mbuo mingh lorz mbuo nyei fin-saeng oc, jiu-baang nyei fin-saeng, mbuo jiu-baang mienh gox fai mbuo nyei Giduc mienh nyei nzaaux doic tengx mbuo, bun za'eix mbuo, tengx mbuo daux gaux ziex nyungc nyei. Jangx jienv oc. Simv jienv mienv, maiv cin-maanc maiv dungx mingh lorz mienv nyei jauv oc. Laengz zingh camv. Ok, laengz zingh fin-saeng tipv oc. Mbuo sienx Ziouv maaih mbuo nzunc baav mbuo buangh, ndau wuov ziex nyungc, liuz nor mbuo bangc Ziouv kaux Ziouv, mv nyungc nzuonx mingh lorz mienv, lorz mienv bieqc loz-jauv aqv. Se laengz zingh fin-saeng. Hnangv naaiv ih muonz se dingh nzengc mbuo naaiv oc. Laengz zingh fin-saeng mbuo yietc zungv, yaac laengz zingh mienh muoz yietc zungv yiem naaiv dienx taaih maaih camv laanh nyei, maaih daaih laanh nyei naaiv caux yie mbuo se laengz zingh camv oc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv fih hnangv nyei. Naaiv ih muonz mbuo dingh nzengc mbuo naaiv. Fin-saeng aac, dingh yie muonz taux 18 wuov muonz ndau wuov mbuo corc yiem nyei fai? Yie fuqv fin-saeng corc yiem nyei fai? Mbuo box deix bun mienh muoz hiuv daaih. 18 corc yiem nyei oc, 18 corc yiem nyei. O, 18 corc yiem nyei oc, weic zuqc ndau fin-saeng mbuo daaih wuic oc, daaih wuic naaiv Taiv deic nor naaic dangh. Nyei se luoqc cuotv jauv daaih aqv. Kaeqv dangc kaeqv gorngv maaih i hmuangv janx naaic sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv norm leiz-baaix oc, longc hnyouv haic oc, Tin-Hungh ceix fuqv naaiv mbuox norm bieqc. Haaix dauh oix buangh yaac fuqv fin-saeng nor daaih wuic oc, mienh muoz, yiem naaiv Taiv deic nor, fuqv fin-saeng nor daaih wuic. Weic zuqc yaac fuqv fin-saeng nyei m'sieqv dorn benx zunh doz mienh yiem naaiv norm wuic oc, benx wuov muangx jiem fin-saeng oc. Yaac fuqv fin-saeng nyei m'sieqv dorn benx yietc dauh zunh doz yiem naaiv norm wuic, gengh haiz longc hnyouv. Hnangv dangh meih mienh muoz haaix dauh mbenc jienv daaih wuic fai mv daaih wuic fai yiem naaiv Taiv deic i nyungc hnyouv nor, gunv daaih wuic, duqv buangh. Saeng-die daaih taux Taiv Guoqv daaih, daaih Việt Nam oc, saeng-die aac. Nitv fatv haic ni, nitv fatv haic ni. Gorngv nzunc se nduov, yie m'sieqv dorn ninh tov janx bun ninh cuotv gong, duqv nduqc i norm leiz-baaix hnangv. Daaih duqv taux Janx-Taiv deic hnangv liuz, koi liuz weic za'gengh jienv nzuonx. Naaiv fin-saeng mbuo wuov Janx-Zei deic-bung ganh lengc jeiv cingv oc, lengc jeiv cingv naaiv nduov taux lorqc. Mv zuqc lorqc. Daaih taux mbuo cingx yiem Taiv Guoqv daaih naaiv Việt Nam mv nzauh lorqc. Ok. Naaiv mienh muoz, ih muonz se dingh nzengc mbuo naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn nyei, baengh orn ndorm yaac baengh orn muonz yiem mv bung, baengh orn ndorm yaac mv bung oc. Tin-Hungh ceix fuqv. Bye bye. Mienh zaah mbuo bye bye mienh muoz. Bye bye oc. Ceix fuqv yietc zungv. Baengh orn.